Avèm rescontrat a Carcassona Alex Pesson, qu'es originari de Pesenàs e sòci de l'IEO, e qu'a inventat, ah, de qué a inventat? Soi estudiant pel moment e soi a esperar de passar a l'oral per venir regent en seccion bilingua dins una escòla publica. E ai aprengut fòrça de causas sus la cultura occitana, l'espaci lingüistic, la literatura e l'istòria. E donc ai agut enveja a la debuta de faire un jòc coma un Trivial Pursuit. Voliái a la debuta sustot faire jogar los autres, jogar ieu mème. E donc aquel jòc es una creacion per donar un pauc, per partejar, per escambiar, e de mon costat es tanben un biais de rescontrar de monde, d'escambiar, de descobrir, de viatjar, benlèu, per presentar lo jòc. Ai causit de faire una passejada sus l'espaci lingüistic occitan. Donc, aquí lo platèu, ai causit, donc, l'espaci lingüistic occitan, los principals dialèctes, auvernhat, lengadocian, gascon, vivaroalpenc e provençau. E ai mes lo niçard. I a fòrça mai de dialèctes, sèm d'acòrdi, mas los principals son aquí. Ai causit tanben de representar lo canal de Miègjorn e una partida de Ròse, las valadas occitanas d'Itàlia, lo Crescent, e ai pas oblidat de metre la Gàrdia, perque i a tanben, l'occitan se parla aval. Ai fargat 10 jòcs diferents. Aicí, avèm quatre pius per representar cada jogaire. Aprèp aver causit son jeton, lo jogaire qu'a pres una carta, per exemple, avèm pres Nimes. Donc, lo jogaire pòt pausar son piu sus Nimes, e la primièra carta qu'a causit es la carta Mon país o Mon ostal. Vaquí. Aprèp, i a de règlas que son a descobrir e cal legir o se faire explicar. A la debuta, metre las cartetas sul costat. E i a tanben de cartetas bonus. Per començar, ai causit de metre sus las règlas qu'es lo jogaire que fa lo mai de marca al dat que comença, tot simplament. Avèm vist que partissèm d'un luòc. E per ganhar la partida, aprèp aver calculat mon itinerari, cal anar sus cada vila, cada luòc, e tornar al luòc de depart. Lo primièr qu'arriba sus son país, sus son luòc de depart, la primièra carta tirada, ganha la partida. Es possible de contunhar lo segond, lo tresen. Podèm donc tirar una carteta bonus e legir que i a la possibilitat de faire tirar una carta viatge a un adversari o de pas respondre a una question. Lo jòc pòt èstre utilizat per d'enfants de, ai causit de dire 7 ans, mas vertadièrament cal saber legir, donc benlèu 8 e 10 per comprene las règlas. L'ai assajat ambe mos dos dròlles. Ai remarcat, donc, de progrès dins la prononciacion. Es possible, pendent l'itinerari, de pausar una question a cada luòc. Bon, per de personas qu'an una cultura, anam dire, mai avançada. Èi despausat un brevet encò un uissier, bon, es pas solament per una question de raubar l'idèia, es tanben una question de faire d'autres jòcs sus diferentas regions. E donc, soi l'autor, e soi l'illustrator tanben, èi fargat las cartetas, mas lo jòc aparten a una associacion que se sona La Sada. De qué me manca per comercializar? Efectivament, per fargar 10 jòcs, cal d'energia, es pas aisit d'anar a drecha, a esquèrra per fargar tot aquò. Donc, per ne faire mai, cal un editor. Cal un editor, perque se pòt pas faire sens personas que son dins lo mestièr. Pel moment, èi pas soscat a la seguida. Auriái esperat sortir aquel jòc per Nadal, mas pensi qu'es tròp, qu'avèm pas tròp de temps per aquò. Donc, cal prene son temps e assajar de faire benlèu un pauc mai simple per de encara mai joves. E puèi, vaquí, un editor saurà assegurament cossí faire per avançar dins aquela tòca. Vaquí, espèri aver plan presentat aquel jòc qu'èi fach amb passion, e voldriái vos mercejar d'aver escotat, e tanben mercé a Lise Gròs per aquel reportatge, es un astre e un onor. Mercé plan.